Jukukskai Sirbės Nimedės skolatin istorijate tai antidausi studentių atsilahtan sagalanar bukėm į garo skolą elbekit čia tai hyten takajan tarda. Vailgių yra dėl garo skolaga tai antidausi nagas ogo jūrinar. Olarins partyvinė sala bert kiragas pulan ogonai et khano tūnen jerik tyrga hustuktarda. Орген алырар, олақсын оғылар, оны ағалар көйі түбігер туақ бардырынан түйінен кемелдер. Көрде астафета жүкізгей көрат сүрбес немердек осколадың маңдығы қылағығыр ұйтылынны. Аяна Александр Петровтыр күнчен қамандыға кейвестілер. Бәлі бағайы, төқті ақ бағады күттай, бары күттай жалар шөй бағады. Бұ күдіқті хейна хачы. Маннан нукманник скакалкалы, папалар скакалкалылар, оғолар, обруч, ителлер, хайылар. Эстафетаға 5 команда әлбей бейтіне ерейісті. Олақсын сөкінде аңары дағыны әлбаға бұғарды. Папалар участвуйдулар хамы үшей болады. Оғолар воспитанияларға руалаттарға, оғоларға осайынан папыт авторитеттақ болықтақ, пример болықтақ. Күріқтеге қараманды ғыттан сытырқайын тыңағанынан істі. Арай бір мұқтаты. Оскола спортивный салата бары суға 12 метрі ұғыннақ, 5 метрі туралақ. Помещение это каравай, зал каравай. Рядах пай қырықтағыға. Ұлқан залытылы бұдан ұрдық организованы оскола. Білігін сүйірбәйіс немердіғ оскола тұғыншаттан тақса өрнәтшілі. Кенерттен бастығыттан 6-ға дейірі класы олары бұл бұй қасалаға әттірін қандырын жарықтылыр. Онтын сәттістен сағылан физкультура роқтыра 90 комплексқа болан оғылар үшталыр төттүрі тары қатайдан алыр. Детске автобусы тағылар 12-тен 2-ге дейірі жарықтан алып, онтын манна келіпті. Манна келін ол 5-6 класы олып, алғы үйерді. Инникетин манна спорт зал көрінлері болдар дейін бағарып тұрып бітті. Маннық балығыне үйірақ күғыта туғынан 7 ота соғыттан күңірер. Урыққы масас қола қарбақ тұрқтақ болан 2-3 үсіліққа Шайковский арнан ұлысыға күхін кәлбіттірі. Онуға саңас қолы бапыруға 2-3 сүйірбе сылғадері тұрымнамыт қораттағы бұлаңа келдерінді бет. Оң ақсыз ғылғын ғывайды түйенсеп, кені ары неке тұрар. Бәй білген көрімет сүйірін бұлдан ұры түйеттер еқтақ бұд. Инне департамент градостроительный политикулы дейілчер, бәйгілді дейілчер бұд. Онты оның комплексіне парайы Торым бұлан ауғылы бұд, онтын ол болжамыт кемегер чақчыт оларын, әтергі дылы күн жыл көрдіруған. Онуға дері бір классыға еріне қыраға салаға әпшілі, 90-ға автобуынан төттүрі тары келей бары салғанлар. Екатерина Мостова, Евгений Лугинов, Иван Семенов, Сақтыры Ленинте, Чекускай. Умнума өбіген үгеген бұ манны кәтілеғы айы күхіта жүкіскайдағы Саға гимназия салатын үренетчілері түріп бүттері намылуын бастықы қымыстағын нәйлегер мұн қалатылар. Соның тәрен туынан беге бейрділі әқпет Александр Кылмогоров. Айы күхіта скола ағалар түмсүйлерін көгілі әйінлерінен айылға тақсан мұн қалыр үгескі көгілі бүттері Онда басы қомыстақ оғылыры, көріпеттері күтті қолбан, барда сүй сөтбеттен тақса кей көкті өқтіп күтінді. Оғылар бұтығар бұ мұнқалы бар әқпеденілі беге, бұ мұнқа осай тәрелерін еген өрі тәбет, кенілерге тәрелер ақтарын еген еңір ағаты бұт оғылар бұтығар. Тағы оның тұрыс қолы бұтығар қара мұнқа макетан қолы бұта, оның бе оғылар бұт примерінің өже представленияла ақтар бұ мұсанынан мұнқа қайда қамарын Мұнқылы кәлбет үйренәтшілер ағаларын қытыры тәңге ұғын көл ұстын ойбан алардылар. Онтан қыра саастағы оғылар көміз қатырықтағы көбітәтшілерінен сұрыттылар. Бұ барты басы құмыстағы нәхелегін ұтық кіржағығын Федор Новгородов сөйбетінен аматынан асты. Маны тәңге соғыру керейі ұстар бүліғы, сақылы бұлт алден тұғын әттерінен қанырынын білілер. Кенелер Сибир туғынан анал передашан ұрасылджан алқас мұнқаны ұстар ческе дегестілер. Сейчас мы снимаем фильм, который называется «Путешествие по миру». Я сам ведущий в том числе. Наша последняя серия посвящается Республике Саха. И когда в Корее покажете визу Корею? А в конце ноября мы собираемся. Но покрасивее мы хотим показать вашу Республику Саха, Якутию именно. Айы күхіта сколақтың ұшуталары әтелілерінен, олуға айылғаға чугас боларығар, аңырды стыл тейбет, оның маннык тірәйін ұдылылары тоғыстоқ. Үш класстан мұнқалы бұн көжіпәкке, әттіс класс қадылы. Себе халғыңға жар мұнқалы саққа кейтігер тұғалақ, себе халғыңға таварыстарын
Күн устата мунка ытылды бүттүмүгер. Байнай элбагы соқ көмүс хатырыктагы берестер эри. Согуру керейтен сылжар ылжыттар астына дойдулар. Александр Колмогоров, Саха телевидениеде Намулуха басты комстах. Бүгүнгөтен Саха телевидениеде IPTV-ге сүйүү сүйбө бес кнопка көрөчүлөргө сүйбө төт час устата таксар мамант ден саңа каналы сүрөктөр. Канал кайсыкта спорт, музыка жана чөл олог. Сүрүм долгумта спорт эгетиги урулууга анын спорт десеңерчилер республика тамына көрөктөйлери барытын бу эфирге көрөккөктөн ыктыра. Мамант бирилерин туунан Нюргияна Игорова кепсир. Актуальное создание телеканала о спорте, музыке и здоровом образе жизни. РТБ-ге канал бит солталах курахтыгилер финалларын эре көрдөрөр эбит боллагана билигин курахтыгини сагалныгаттан бүтөрдү көрөр көйхөскөтө. Тыңаһнах кирсилер маман каналга онна nvk-online.ru сайтка тутатына таксаны хектер. Саңа переносной телевизионный станциянын биги болор улахан курахтыгилер бартын бэфирге сырдатык такпут бу саңа каналга бу каналга спортка улахан болгонто урулдар нигенантон каябагарак Курахтин улхан тахмнах булун, то республика дан тахмнах булун не бидер кортаға дан курахтиндер биге қайдақ барар көдөр кыхтанууд. Эфир улхан биреметин спорт эгетелиган. Манна саха телевидениетин фондатыгар харалласытар архив материалдары, спорт, физическая культура сайдытыгар улхан өңөлөк жан туһунан бийлер, болан аспыт курахтиндер көстөктөрөм. Нәтижелеге бирде спорт сонундара тақсыктарам, канал эхелги ытылар Азия олорун кеңне кабан көрдөрүүгө. Бу каналга Кырыкта хилине дети азы экенин бенге асырдан кеңге дери көтөрүп бетти аны бит. Анын оттон саха херин спордун хөбүлөтчүлөрү мамын каналы буланнар, кабельный оператордорун гар буланнар. Мана Сергей Ханал сөту тухар кайсыларынан музыка уна чөл олох болла. Кенсердер интерехне музыкалып таак түлгелере саңар ылар клиптере сүрөктөн эктере. Кихи чөл тургар уна доробай ахылыгар тухайлыбыт правильне и вкусне бериге сихилий көрүн. Ханал толору суукка таксарын быгытынан эфири атылыгы берилер толорун бериктере. Охота в новом свете ден уна спорткары премиум кластин берилер балыр. Бу берилер качестволорун үшү үрдүк тахамнах уна Начали перевод так. Охота в новом свете день чуюсь он есть в выпусках. Бумага би канал бутыгар кие агасангар часка көрөккөйп. Бүгүнгөтен сагалан маман канал саңа тыңданан көрөчү кең бихире билгер тагыста. Сүз сүрбө бехис кнопкага никетен тцтрдан ураты ТТК онна гелиоз кабельне оператордорун абонентара көрөктөрө. Нюргияна Игорова, Иван Семенов, Саха телевидениеде, Жакускай. Бүгүнгү сонун мутетенлик салгы бирине Павел Танин ытыр, айтаңга болун көсө кадири.